belama-lama bedi meda ditu. Kati nama nama tanya enteri. Oh. Bukai kebuah nama iya enda puas ati enggau jabu deh. Nya tanya aku. Au, kami nyukung iya belama-lama. Sapa sukung enggau mata? Jabu. Kati ku rundi anan. Nu undi aku diatu tau ngetu ba jabu. Nadai guna iya. Nadai guna. Nama kebuah nadai guna deh? Nya meh kebuah 33 taun iya nadai udah nyukung aaa Taib deh nyadi mandal. Mandal ko kami Iban. Ko tebalan iya deh. Mandal meh nya. Tang diatu jabu nama iya nadai kena pilih dia. Enti aku malu ah uji kena deh. Ba iya nya mah aku masuk bado. Senarai Adenan bisi Uping bisi Awang tengah. Awang tengah ali tepi. APD tau nadai adun nadai komen tau dicalon. Tau calon. Betemu deh bisi bisi perintah bechiping ke bansa rasis maksud ku enti deh laut. Ya ti nitih ke nitih ke akhir nitih ke bansa. Bechiping sida enggau kitai. Bechiping. Ah bechiping. Okey. Tak au. Tu soalan cukup mas tu. Dia madah ke dek selama tu nyukung Barisan Nasional. Dia Kami nyukung Barisan belama-lama kami. Ah. Dei meda adun kami ditu ah implement kami ditu nadai nak kala ne menang. Oh. Tanpa betanding nadai kala nadai nama ko kitai menang menang da pantai meh jaku kitai. Menang dahan. Nadai kala kami nak nyukung Barisan. Oh. Tu tu soalan tu paling sensitif ke jangka aku. Sekali tu enti adun parlimen PRN 11 sapa sukung dah? Empai temu nya. Empai empai calon deh. Bukai sapa sukung deh ari barisan ka. Aku sigi enti nyukung barisan laban aku tuai rumah. Oh. Saya ke lapan atur. Betul tapi rakyat deh mungkin ni deh bisi nagang. Rakyat ni ku hayat lah. Aku mai mako. Rakyat ni ku rakyat deh nagang. Enda nagang. Pai manah mai pelusi deh tu rumah. Amat engku. Neng neng tu meh ada jampat ngelampat. Nya isar ku tumu untur dia.